Okumanya ngo omugyera gwa Kafu gubogyire bwire buri omu bwire bw'omwabazyo ubwo amaizi gacwekanisa oruguuto. Ekyo n'okusya eshaaha egi ecumbagize eby'entambura kuruga Hoima kuza Kampala kurabira Kibuga kandi transport yaruga aha mitwaro 2 eza buriijo kuhika aha mitwaro 2.5. Kyonka tungi okutalibanizibwa abo amaizi ogacyuire enguudo yoona agasandaire twina burabu ab'epikipiki ab'ebigere ab'emmotoka twina burabu kyonka tukusaba gavumenti tuyambe. Oruguudo lusaza amazzi olw'omu Kafu. Amazzi gamaze ebbanga lya mwezi mulamba nga gali wano gatudde nga galinda mpaka lwe gatuusa akaseera ne gasala. Muvuddemu omukazi abadde n'omwana, omwana n'agwamu amazzi ne gamutwala. Naye tubadde tusaba buyambi. Abamu mbashabaze nibagira ngu baruga omuka batari kumanya ngu omugyera ogu gwaboga. Mazima gale oruguudo olwo rutalibanize muno habwokuba ati Kanyoma enduga kyenkwanzi nteiremu sente nyingi kurosinga Kafu eno. Okwa Kafu amaizi gasazire muno kandi busobola mutasobola okukurabaho bakoteiremu sente nyingi. Abdul Kasozo omutuuzi wa Kyankwanzi owaba naruga Hoima hamwe na Madina na Nyombi omushabaze nibagira ngu beejunisa omuhanda nigwo gumwe barikuza Hoima konka omu magaruka bashanga gubogyire. Mbadde nva mu ddwaliro Hoima nga nzira yeeka. Amazzi ne gasala Teri kudda waka. gatusazeeko tetulina bugezi ate tetulina buyambi bwonna. Gatusazeeko tetulina bugezi bwonna munayoka. Naye amazzi gatututteko omwana afuna. Era tumanyi engeri ky'omwana gye banamunoonyaamu okumufuna. Jackson boogera orukurra poliisi ya Hoima yahabura abantu okwejunisa emihanda endiijo nk'orwa Hoima Masindi Kampala ninga orwa Hoima Buhimba Kakumiro mubende kuza Kampala. Olwekyo tukubiriza abantu baffe okwewala okukozesa ekkubo lino kubanga essaawa lino lya bubenje. N'ab'ebidduka bonna tubakubiriza okusala amagezi abantu baffe bayise mu makubo amalala paka embeera wasayidi wane emaze okutereera. Ahandi ahabogyire ni Mpongo aha nsharo ya district ya Kakumiro na district ya Kyankwanzi kandi ogundi mwanya ni Nyamuguza aha nsharo ya Kakumiro na Mubende. Ebyafaayo nibyoreka ngu omugyera gwa Kafu guhereruka kuboga omwaka gw'2015. Gashako Ambrose Nwagaba Katoto.